Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. 2026 ning May shata, wut ta, tsap baw un 9 shana buga shiga ni hpe ngai shana tsun yu hte na hti shana sa wa sa na re. May shata praw 17 ya shani kaw na May shata 23 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk da lu ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw hpyen man, Waimaw hpyen man, Hpakan hpyen man hte ba 11 ginra ni gaw gasat gala majan byin ai lam nga ai hta, gasat poi yawng 14 lang byin ai re. Manmaw, Waimaw, Hpakan hpyen man de Sit Kaw Mashin dap kawn, shani shagu nbungli, drung laknak kaba ni hte gap gasat ai lam dingyang galaw nga ai rai nna, drung bawm 25 lang, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang 87 lang a lahta, wat hkrat gasat ai lam nga sai. Laknak kaba gap gasat ai gaw, Manmaw hpyen man hta law dik re lam mung sagawn chye lu ai re. Sit Kaw Mashin ni kawn htu shatut wa ai majaw, bat mi laman hta sha, Manmaw hpyen man, Manmaw, Kuku lawk kaw, ninghkap majan galang, ba jahku Hpakan ginra Nam Ya mare, Hkintau lapran kaw gasat poi masum lang, ba 11 ginra Nawpyin Ji hte, Tungkwa mare, Tunghpung mare, Mabyin lam, Lambraw Yang mare, Nga-u hpyen man, Kawng Kyin Ta mare ni hta gasat poi 10 lang byin ai lam nga sai re. Sit Kaw Mashin maga de na mung lagaw lam hku na htu shatut dingyang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli drung laknak kaba gap gasat ai lam mung dingyang galaw nga ai majaw, gasat gala majan matut byin nga dingyang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Bat ni lapran sawk la lu ai buga shiga, Sinpraw ginwang ginjaw a masat 3 dap ba, Manmaw hpyen man kata, Deng Manga grup yin kaw, Sit Kaw Mashin hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni May shata 22 ya shani hkying 7 kaw nna, hkying 9 aten du hkra gasat gala majan byin ai lam nga sai. KIA masat 11 dap ba kata, Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Palwi Shwi ninghtawng kata, May shata 21 ya jahpawt hkying 8 ten hta, Sit Kaw Mashin dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan laja lana byin ai re hte, padang dip la lu ai shara ni mung nga sai re. KIA masat 11 dap ba Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Janmai ninghtawng kata, Lambraw Yang mare kaw, May shata 18 ya jahpawt hkying 5 kawn Sit Kaw Mashin hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga sai. Sinna Dingda ginwang ginjaw komiti a lam masan hte maren hkamja dap kawn lit la nna hpaw sharin ai masat yang langai ningpawt ninghpang, PMTC jawng yu hpawng hpe May shata 23 ya shani masat 8 dap ba daju hta galaw ai lam nga sai. Nmau ginwang ginjaw, Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Palwi Shwi ninghtawng kata, Manna mare kaw, May shata 22 ya shani Sit Kaw Mashin dap ni kawn, mung shawa ni a dum nta ni hpe wan hkan na jahten nga ai lam nga sai. Sinpraw ginwang ginjaw Loije mare kaw May shata 20 ya shani kaw na 22 ya shani du hkra, 3 ya tup ninggawn mung masa sharin hpawng kaba galaw nna, ninggawn mung masa sharin lamang hpe Loije gaiwang, shawng lam mung masa jasat hpung, Samaja ha kaw nna woi awn galaw ai rai nna, mare woi awn komiti salang ni hte ramma ni, ramma komiti hpu awn ni hpe madung dat sharin ya ai lam galaw sai. Hpakan Mawan Kaji mare kaw May shata 20 ya jahpawt wan hkru wa ai majaw, mung shawa dum nta 57 hten za hkrum mat ai lam mung nga sai. Pagu Chauji hte Shwijin mare kata Sit Kaw Mashin kawn nbungli hte laknak kaba gap bun ai hta, mung masha marai langai asak si sum mat ai lam nga sai. Dingda ginwang ginjaw Namhpak Ga ginwang, Galeng ginwang daw kaw, namhpam lu sha ai masha law wa ai majaw, Patjasan hpyen hpung ni, May shata 16 ya shani kaw nna Patjasan bungli hpe galaw hpang nga sai re. Hugawng ginwang, Wuntuk Bum ginwang daw, Hpung Ing ninghtawng, Namgawn Jamaw kaw May shata 17 ya shana daw, hkying 3 manit 45 PM aten daram hta Sit Kaw Mashin ni kawn, drung hte bawm wa gap gasat ai lam nga sai re. Hpyen Koi Yan dabang kaw nna bai wa sai Sampai mare kata ya ten mare woi awn komiti salang ni hte mung shawa ni hte ta gin dun nna, mare kata tsi jaw gawk hpaji jawng hte lam kaba ni hpe bai gram sharai gaw gap bungli hpe galaw nga dingyang re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, Law Hkawng ginra mare nnan hta shanu nga ai mare masha ni hpe KIO asuya up hkang salang ni May shata 18 ya shani sa du kawan nhtawm, mare buga gaw shawt bungli galaw lu na matu, arung arai ja gumhpraw sa du karum jaw ai lam nga sai. Machina ginra kata Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni kawn, lai sa lai wa galaw ai mung shawa ni hpe shawoi na hta grau nna sawk jep nga ai lam mung galaw nga ai re. Hkang mung, Kanpetlet hte Sagaing, Wuntu mare kata Sit Kaw Mashin kawn, si hkam drung hte nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ading ding galaw nga ai re. Jinghpaw mung ginra Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni hta Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni hte KIA pawng hpawm hpyen hpung lahkawng maga, hpyen masa shaja hkat nga dingyang re. Masat 11 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Palwi Shwi ninghtawng kata, Manna Le mare makau grup yin de May shata 24 ya jahpawt hkying 7 manit 30 daram kaw nna, Sit Kaw Mashin hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala matut manoi byin nga ai lam na chye lu ai. Nga-u Sit Kaw Mashin dap, Hkala Ya 121 dap ni kawn, KIA pawng bawm hpyen hpung ni nga ai shara de sanat kaji kaba drone ni hte htim gasat wa ai majaw, KIA pawng bawm hpyen hpung ni kawn shingla gasat ai kaw nna gasat byin wa ai re hte, May shata 23 ya jahpawt mung, hkying 8 manit 30 kaw nna shana de hkying 2 manit 40 ram du hkra gasat poi byin ai lam, shawng lam lit nga salang ni shana wa ai re. Sit kawm mashim dap Hkalaya 121 dap ni hpyen shamu shamawt ai makau mayan, Hkat Hkung mare, Manna mare, Shwigu hte Nga-u sa lam lapran na lai wa lai sa galaw nga ai mung shawa marai 50 jan hpe rim la nna, Manna le mare makau na Langu Hkai Sun kaw rim wai da ai hte, mung shawa ni hpe jahkrit shama gumhpraw hpyi shagyeng ai lam ni galaw nga ai lam mung matut sagawn chye lu ai. Nga-u mare kata dap jung ai sit kawm mashim dap Hkalaya 121 ni kawn KIA pawng bawm hpyen hpung ni nga ai shara de htu shatut lung wa ai majaw, shani shagu, Nampun Dahkai mare, Hkat Hkung mare, Manna mare, Ngu Tsin mare lapran lahkawng maga sanat kaji kaba drone ni hte gasat poi shaja hkat nga ding yang re lam nmau shi shiga jaw da ai re. Magwoi ginra kata sit kawm mashim kawn shara jahkrat nga ai Tayat Kan mare hpe rawt malan hpung ni gasat zing la lu ai lam chye lu ai. Hkang mung, Matupi mare kata sit kawm mashim kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, asak 4 ya sha naw re ai ma kaji asak si sum mat nna, tum nta nkau hten za mat ai lam na chye lu ai. Sagai Kawlin Sa Tuing mare kata sit kawm mashim kawn jet nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, asak 14 ning re ai ma kaji hte hpungki langai si sum mat nna, marai masum hkala sawng ai lam nga ai. Kayin mung, Jaitu mare kata sit kawm mashim kawn nbungli bawm hte bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai masum asak si sum mat ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Pagu, Ukhpu, Tayet, Nahpya Ling mare kata na laika sharin jawng hta bawm hkrat kapaw ai majaw, laika sharin jawng hten za mat ai lam mung nga ai. KIA masat masum dap Ba Daju kaw May shata 23 ya shana shawng lam hpyen man shara ni hta hkala nba hkrum nna machyi makaw byin ai majaw, tsi kawn lajang hkam la nga ai shawng lam machyi masha ni hpe shalan shabran myit sharawt lamang galaw ya ai. Ndai shalan shabran myit sharawt lamang gaw, shawng nnan lang ngu na, Ba Daju komiti kawn woi awn let galaw ai lamang rai nna, shawng lam hpyen man hta hkala nba hkrum nna tsi kawn lajang hkam la nga ai myu tsaw hpyen la magam gun ni, myit kaji karen hkrum nga ai ten, n-gun jaw ai lam, shalan shabran ai lam ni re lam, ginwang ginjaw komiti amu madu tsun ai. Anhte myit kaji karen nga ai, tsi kawn lajang nga ai myit hkrum ni hpe, nna anhte laksan shapri shapyaw ai lamang langai rai nga mi ai. Nna na lamang hta e, anhte myit hkrum ni, nkau mi, pyaw ai lam hkam la lu jang, nkau mi i myit karen mari ni mung hkam sha ni mung nga na re. Ndai gaw anhte n-gun jaw mayu lam law law, shalan shabran mayu lam law law nga rai timung, ndai gaw, gaw daw jen mi sha re. Dai na gaw anhte, Ba Daju komiti hku nna e, anhte nambat langai lam nnan hpang ai re majaw, ra rawng ai lam ai ni, gawng kya ai lam ni, law law nga na re. Ndai ntsa mung anhte yawng chye na, hkam sharang ya nhtawm e, ra dat ya marit, ngu na shawng nnan tsun yu ga re. Lamang hta n-gun jaw shatsam mungga hte rau, myit sharawt yu ngwi mahkawn lamang, ka hkrang lamang ni galaw sai re hpe mung chye lu ai. Ba Daju kata magam gun myit su salang ni, mare kata na mung shawa kanu kawa ni, laksan saw shaga da ai manam ni hte shawng lam machyi masha ni shang lawm rai nna, angwi apyaw galaw ngut kre la lu sai lam, shi sawk Alang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Lahta Tsang Jawng sharin sara ni a sharin ladat nnan sharin magat hpe, Matayang Sara Hpaji Dakasu IED jawng wang kaw hpaw sharin la lu sai hta, May shata 23 ya shana de wunkat ginchyum dat lamang galaw sai lam nga ai re. Ndai wunkat gaw Shanglawt Asuya ginjaw hpaji dap kawn gin shalat ai sharin ladat nnan, curriculum ni kaw na, Jinghpaw, Myen, English hte Math sharin ginhpan sharin ladat ni hpe sharin ya ai re lam hte, tinang sharin ang ai jawng hta tang du ai sharin ladat hte ma ni hpe sharin achyin ya lu na matu, yaw shada let sharin wunkat hpe galaw ya ai re lam, wunkat komiti kaw na chye lu ai. Wunkat yu hpawng hta wunkat sharin hkam la lu sai, sara sara num ni hpe jawng sara magam bungli gaw, ahkyak dik re ai magam bungli re sha n-ga, mungdan a matu, myu sha a matu akyu rawng ai kashu kasha ni hpe sharin shalat ya ai magam bungli rai nna, manu shadan let magam bungli hpe shakut shaja sa wa ga nga nna, sara num kaba Lasang Htu Hkawng kaw na n-gun jaw shatsam ai lam nga sai re. က ဆရာဇော်ထွန်းက ရှင်းပြပြီးသွားပြီ။ ဆိုတဲ့အခါကျတော့ ကျမတို့ရဲ့ board test က တက္ကသိုလ်ဝင်တန်းစာမေးပွဲ မဟုတ်ဘူး။ ဒီ high school completion ပေါ့နော်၊ ဒီ exam ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း၊ နောက်ပြီးတော့ အိပ်ကြည့်ထိုင်ကြည့်နဲ့ သွားမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတွေပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုး ဘယ်လိုမျိုးပုံစံနဲ့ သွားမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေလည်း ရှင်းပြပြီးသွားပြီ။ ဆိုတဲ့အခါကျတော့ ကို ပိုပြီးမှ detail ပေါ့နော်၊ ဘယ်လိုမျိုးသွားမယ်ဆိုတာကတော့ ဆရာဆရာမတို့ ပြန်ပြီးမှ လေ့လာရမယ်။ နောက်ပြီးတော့ handbook တွေလည်း ပေးသွားမှာဖြစ်တယ်၊ ဆရာဇော်ဂျုံလည်း ပြောသလိုပေါ့နော်။ ဆိုတဲ့အခါကျတော့ ကျမတို့ ဒီလုပ်ငန်းစဉ်တွေကိုပေါ့နော်၊ ကျမတို့ အောင်မြင်အောင် အကောင်အထည်ဖော်ဖို့က ကျမတို့ရဲ့တာဝန် ဖြစ်သွားပြီ။ နောက်ပြီးတော့ ဒီ new curriculum ကို အောင်မြင်စွာ အကောင်အထည်ဖော်ဖို့ လုံးဝ main character က ဒီမှာထိုင်နေတဲ့ ဆရာဆရာမတွေ ဖြစ်တယ်။ ဆရာဆရာမတို့ကို ယုံကြည်တယ်။ Share mungkat hta shanglawt asuya lahta atsang sharin ladat nnan curriculum gyin shalat ai Mai Jayang sara hpaji daku su jawng na, sharin sara ni hte Mai Jayang College na sharin sara ni sa du sharin ya sai hpe mung chye lu ai. Wunkat sharin ladaw hpe May shata 1, 4 ya shani kawn hpang nhtawm, 23 ya shani du hkra sharin ya sai hte sa du shanglawm sharin hkam la ai sara sara num ni gaw, Wunpawng mungdan ting na ginwang ginjaw shara shagu hta hpaw ninghtan da ai lahta atsang jawng na, 112 sharin sa wa na sara sara num ni yawng marai 165 sa du shanglawm sharin hkam la nga ma ai lam, shi Sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.